Ta asina ku dia di Betico, direktiva di Sentro di Bario Playa Pabou un bia mas ta organisá e paseo riba bisikleta. E ta un aktividat ku ya nos ta organisá pa basta aña kaba i e tin komo meta tambe pa e union familiar. Kuantu mucha a partisipá aña pasá? Aña pasá nos tabatin mas o ménos 75 mucha ku a mucha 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 no pero tambe hende grandi adulto tambe a partisipá na e aktividat aki. Awor e parti di inskripshon tin un kosto na dje òf kompletamente gratis? No, tin un kosto na dje. Pa solamente 10 florin bo ta partisipá na nos aktividat. E ta un preis hopi abou pasobra e flanèl ku bo ta haña mes ta mas karo ku e inschrijfgeld. I tambe ta asina ku durante e paseo lo bo wòrdu sirbí tambe ku un pida patia i un juice tambe. Kua ta e ruta ku boso lo bai kore na momento di e aktividat aki? E ruta ku nos tin, nos ta kuminsá aki na sentro di bario Playa Pabou. E ta kuminsá nuebor, eksaktamente nuebor nos ta sali di akinan rumbo pa Malmok. Nos ta pasa via Bubali i San Miguel. Despues di anan lo tin nos promé stòp. Despues e nos ta kontinuá mas o ménos nos ta sosegá dies pa diesinku minüt, nos ta sigui ku nos ruta, nos ta bai Frans Figueroa. Einan nos nos tin nos di dos stòp i despues nos ta rumbo pa sentro di bario Playa Pabou, lo ta final tambe di e paseo riba bisikleta. Tur aña bos ta varia e ruta òf tur aña e ruta ta keda meskos? No, nos ta mantené e ruta, e mesun ruta nos ta sigui kuné tur aña. Ki ta e kantidat di persona ku boso por tuma pa inskripshon pa partisipá na e aktividat aki? Nos lo nos ta meke riba mas o ménos 125 adulto i mucha pa partisipá na e aktividat aki, sí. Desde ki dia nan por kuminsá inskribí i un invitashon na pueblo di Aruba? Sí, inskripshon a kuminsá kaba, ya nos tin komo 25 inskripshon. E ta kontinuá djaluna awor, djamars i djarason di 8 or pa 10 or aki na centro di bario Playa Pabou y despues di 2 or pa 6 or. Awor si tin personanan cu lo kier cuminsa inscribi, tin un numero di telefon cu nan lo ya caba lo por cuminsa yama? Si, si, nan por yama riba mi cel 593-8470. Tur hende ta bon bini. E no ta solamente pa famia, pero mi ta kere tambe scolnan, coleganan, clubnan deportivo forma boso grupo y participa sanamente na un actividad di sentro di bario Playa Pabou. Ku esnan ku no tin bisikleta por hasi uso tambe dor di paga 25 florin i nan por partisipá i hür un bisikleta serka nos tambe. Esei ta un special ku nos tin e biaha tambe pasobra e preis eindelijk ta hopi mas alto pero nos ta laga e persona di 25 florin pa mas tantu hende partisipá na nos aktividat.